Banyak kagak ada yang beres, jadah. Kurang goceng memanjak ngotot. Kerja mah mau kagak-kagak. Dah. Ngedek lu. Gak ada yang beres. Emang begitu bu, rata-rata mah. Iya. Panjak mah asal makannya cukup, ngerokoknya cukup, kerjanya kompak. Giliran makannya kurang, ngerokoknya kurang, kerjanya bilang gitu tuh, ngeruang mulutnya. Iya, emang bener. Sabodo amat. Udah sein. Emang kalau kurang makan mah nggak kompak. Apalagi kalau main, kalau kagak dipanjerin nggak kompak. Ya kepanjang gitu tuh. Pokok utama itu Babang Cantel. Iya emang. Ini ngomong-ngomong emang dapat 15 juta. Iya, katanya mau dibeli kali. Gua belum mau beli, kamu manggil. Diam-diam gua mau ceramah dulu nih. Gua mau kenalan sama orang sini. Diam Said. Dimana aja ada si anak. Kami ucapkan selamat malam buat warga Jati Baru. Lain nama orang Inggris bilang, kalau orang Inggris bilang mengucapkan good morning and gentlemen. Jadi kalau anak sakit kuning obatnya kantong semen. Iya. Baik kagak modal tuh anak. Alhamdulillah jumpa lagi bersama saya Cantel Hermansyah, Radio Republik Indonesia. Jabatan saya di sini Pak, Ibu, saya ngebujang. Di rumah saya punya buah. Bagus itu mah. Buset, bujang bagus. Ya, ya kalau namanya bujang makan setiap bulan juga ada harapan. Iya emang, ada bulan ada harapan emang. Iya. Iya, daripada kalau di rumah aja mau duduk di balai, tidur di balai, apa harapannya? Siapa yang mau bayar lagi? Siapa yang mau bayar malah berak di balai. Ya jadi ya sekolah sama saya pinter bu sebenarnya. Pertama saya sekolah di SD, dari SD pindah lagi ke SMP, di SMP lulus saya pindah lagi ke es lilin, terus saya dagang es. Emang lu mah kerjaannya kayak begitu. Iya, hidup saya sebenarnya bang lagi suwe ini. Dari 7 saudara pindah ke bola. Dari bola pindah ke Cinlau. Terus pindah lagi ya. Iya, sebenarnya mah hidup saya lagi suwe sebenarnya mah ini. Iya. Sebelum saya ngebujang di sini Pak, Ibu, sebenarnya mah saya ngikutin seni dulu. Pertama yang saya ikutin seni topeng Setia Warga, pimpinan Bapak Haji Bokir. Iya. Dapat sebulan saya ngikutin topeng Haji Bokir. Dapat sebulanan Haji Bokir mati. Berarti suwe saya. Saya pindah lagi bu ke Lenong Pekayon, masih di seni juga. Di Lenong Pekayon dasar saya lagi suwe. Dapat seminggu saya ngikutin Lenong Pekayon, Haji Tunah mati. Coba itu berarti kan suwe. Makanya malam ini pengen tahu ngikutin Lenong ini. Siapa tahu besok pagi tukang gambang mati. Sampai tukang gambang, jangan kalau tukang gambang mati nggak ada yang nyuciin motor, nggak ada. Kerja bukan sendiri, berdua punya adik, malah kali anak. Pentil, pentil, mana anak kecil dah, ada. Diajak kondangan kita menyariin kemana sih pentil, atau lagi mungutin aqua. Pentil, dua bilang. Yeah. jatuh di panggung. Meleng aja sih lu mah. Iya. Amik lu ambil. Gua kata jentrak-jentrik kayak udang diangkat di bubur dada. Orang mah dipanggil mah coba pentil saya. Kemarin gua udah enak aja sama lu. Enak kenapa tuh? Dari mana lu? Belakang. Tadi omong matanya ketip-ketip kayak tadi obat tebak habis. Iya. Ngapain di belakang lu? No, nemenin tukang goong katanya. Ngapain nemenin tukang goong? No, takut sama jengkang. Tukang goong mah ada bayarannya, budak. Iya. Nih yang dibikin juga kita nih. Iya. Masang panggung kita. Banyak. Ada bayarannya tak kagak ini. Kemarin kalau pajar lu, tapi diongkosin mah diongkosin. Kardus kita bohongin gua pulang. Nih, kita kerja di sini di rumah uang bacot lu mau, Ben. Sikat gigi apa lu? Sikat gigi bukan pakai odol, pakai pesak. Ya ada. Bacot mau susahin. Maluin gua lu sama pentil lu. Hah? Ini mah begini pentil. Iya. Kerja di rumah orang kaya nih, di rumah uang kita. Kudu yang rajin. Iya. Nih, selama uang kita lagi kagak ada. Ya, iya. Hiburan yuk. Ayo. Hitung-hitung menghibur warga sini. Iya, udah halus. Bisa? Bisa nyanyi yuk? Bisa. Lagunya apa, Tom? Dangdut pergi, udah kita mah. Dangdut? Iya. Kita pergi, kita mah. Masa kagak bisa gue indak lu. Dangdut. Lagu dangdut ini. Gua MC-in ya. Cek, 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 cek. Rokok cek. Yuk, gua MC-in. Begitu gua panggil keluar ya. Baiklah hadirin, di kesempatan malam yang berbahagia ini tentunya kita telah kedatangan artis yang sudah naik daun. Dari daun jambu, daun kelapa. Ya, kayak ular keket aja lu pentil. Jadi lagunya dangdut toh? Iya, udah wes. Ya, ya gua panggil ya. Yuk kita sambut. Inilah dia, pentil. Gak jelek amat si pentil. Keluar, udah. Yeay, mau begitu. Kenapa kayak begitu kalau keluarnya? Iya, udah. Jadi lagunya dangdut? Iya. Apa lagunya? Ditinggal pergi. Ditinggal pergi. Ya. Jangan ditanya kemana aku pergi. Oh, ada. Ayo bang. Ya. Enak pun jalan saya mah. Buat Mas Lan. Buat Bang Lanai, Bang Lanai. Buset, dia yang baru pesak juga. Atuh joget, gua mah udah kayak belatung naga. Ya. Atuh nyanyi lu kemana? No, ke belakang no. Lu ngapain? No, bantuin nenein, ngintuin kardus. Ya ada. Kata gua ke kardus ya basahin, ditimbangnya berat, udah. Ya. Yang ada suaranya, Sunda bisa Sunda. Bisa. Apa lagunya? Tilil dah. Tilil? Ya. Lagunya mah banyak Tilil. Sunda bisa Sunda. Bisa Sunda. Asal nggak bisa lu besok dan pulang. Coba ayo. Ayo. Tilil. Ada logatnya budak. Yang gua tahu kalau di Sunda tuh ada logatnya. Tuh. Ada apa? Atau lu ngeledek amat made gua lu. Ye, orang-orang rokok sepatu bekas. Ih, sepatu embau. Ye. Atau lu bakal nyanyinya yang bener lah. Iya, ayo. Jangan kayak orang manggil orang. Tilin. Ya, ayo. Tilin bos lanai. Waduh, bos lanai. Lanai lagi merokok. Iya. Lagi merokok lanai. Tilin bos lanai. Ini. Bos lanai. Ya. Orang yang mau kenalan aja nih. Iya, kenal udah alis. Iya. Tilil emaknya tilil, tilil bapaknya tilil, tilil omnya tilil. Ya, aduh. Mendingan lu keceblos di panggung, ketahuan lu. Diomong aja ya. Atau lagu tilil, emaknya tilil, bapaknya tilil. Iya emang begitu, dari dulu ya. Tilil mah nih. Tilil. Ada apa? Ih, kata ada orang lewat nanya. Iya, dia mau ngelempar. Yang benar lagunya ada lagi. Ada. Lagu band kuburan. Oh iya, ayo sudah itu mah. Ayo. Lupa. Lupa, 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 lupa. Apa ini dah kenapa dia? Ini lu katanya bayarannya lu. Pengen 200 lu. Musik. Ya, ayo. Atau lu nyanyi yang bener, Tolek. Ayo, ayo, Bang. Lupa. Ya, ayo. Lagunya mah banyak ya anak ini. Ayo. Lupa. Lupa. Lupa, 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 lupa bisa ini. Ingat, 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 lupa ingat ketika. Wah, masa tahu, masa enak. Segala wasein, wasaun ada. Nggak ada. Amat ngagetin gua melulu. Udah dah nyanyi ke band kuburan lah. Bos Lan, mana ini Bos Lan? Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo ilah, awas saya matanya jarak jangan. Dari siapa tuh? Dari siapa itu? Tahu itu nggak tahu, nggak dikasih belum. Soalnya itu yang kata suka di JB. Bang, assalamualaikum Bang. Udah yuk, gece. Pada sehat. Ini Bang begini ya. Saya mau minta lagu. Apa deh? Dangdut. Jangan main. Awas ya kalau lagi ngomong. Ngeribetin lu. Atau minta lagu lama jasa. Atau kudu yang sopan ya. Oh iya dah sih. Saya mau minta lagu Bang. Apa? Dangdut. Iya. Ya. Kira-kira lagu Cinta Sabun Mandi nadanya di mana Bang? U. Hah? Nih depannya W, belakangnya C, W C. Kalau enggak depannya C, belakangnya bok. Cebok tadi WC lo. Ya dah. Lagu kalau ada yang tahu. Bang, ling Bang, ling. Ling ya. Oke, buat Bang Lanai. Cinta. Dia mencium. Ada anak gua. Ada anak gua. Lagi ngapain, Teh? Lagi olahraga? Pentil. Pentil. Sini, budak. Awas. Lagi olahraga apa lagi joget? Dari mana? Ngantuk apa kalau ditanya? Apaan ini? Ini apa ini? Duit? Itu mah duit-duitan, cantik. Iya benar. Boleh bagi sama siapa? Terus bilang apa? Oh terima kasih. Udah bilang belum? Kapan? Coba lihat dong. Banyak. Iya. Ditanyain kalau hilang di dalam. Oh enggak. Pegang sendiri. Ya apa-apa kasih pentil mula-mulanya. Kenapa? Tuh. Karena si pentil. Kenapa si pentil? Si pentil yang mula-mulai nyanyi. Pentil. Pentil. Lu anak pebisik sekarang jadah amat lu. Ini diajak ngomong. Lu saya ngajak ngomong. Lu kemarin makin tolol amat lu. Ya udah. Harus. Pentil. Iya. Memangnya di sini suruh nyanyi-nyanyi? Dia ngajakin barusan. Ya, tuh kan katanya mama yang ngajakin. Iya, nyari si pentil. Til, lu tahu nggak? Ini kalau bapak gua sampai tahu. Nggak tahu ya. Kalau bapak gua sampai tahu, lu nyanyi-nyanyi, bisa diomelin lu. Iya. Terus sendiri bapak lagi istirahat. Iya, no dia ngajakin kan. Ini ngapa rumah ini ambak-ambakan begini? Terus apa? Ini rasanya nerekap. Nerekap. Coba benerin ini. Ntar kalau bapak saya lewat, sandung jatuh lagi. Bapak ada di dalam? Saya panggil. Iya, biasanya ngajak adu ayam. Ngajak adu ayam. Coba saya lihat dulu ya. Iya, lihat coba. Belum ya? Emang nggak sekolah nih? Besok hari Minggu kak. Ya, kalau Minggu mah libur. Udah besok ikut mama. Ngapain? Milihin kardus. Aduh, itu anak buah kita. Ah iya udah. Kemarin ada yang ngelancong gua usir. Kenapa diusirnya itu? Atau ngelancongnya bawa sepeda, gua omelin. Emang nggak boleh kalau? Atau kagak boleh, toh ini udah modern. Oh. Atau kira-kira nong? Aduh, neng keluar lagi. Ya biasa lebay. Berapa? Mira? Pak, ini si Jantel. Pak. Dia kerjanya nyanyi. Ya, Pak. Lu jangan dengerin anak gua lah. Ini nggak ke kantor, Pak. Oh. Tadi bukan bos ini sama Bel. Ini ada saya. Ini saya. Iya. Halo. Tuh, dia hiburan, Pak. Buset. Hiburan, Pak. Hiburan. Tel. Lu kan sebagai ponakan gua. Iya, Pak. Gua kan nggak punya istri. Wah, saya ambrokin nggak mau sama orang siapa? Sama siapa tuh? Sama si Asi. Asi yang mana? Yang mana aja dagang obat. Yang benar kalau jodohin orang mah. Kalau nggak mau ada lagi. Yang siapa tuh? Orang Gupo. Yang siapa yang Gupo? Si Mara. Kali demen sama si Mara. Itu gua kenal semua tuh. Tel. Kemarin udah ada yang rancongin si Mara, Jaro Edi, saya nggak kasih. Tante, tante. Iya. Tel. Ya. Nih gua alhamdulillah. Iya, Pak. Sekarang udah mendirikan padepokan. Iya, hebat namanya gua itu. Anak murid banyak. Karena ini atas pendukung masyarakat yang ada di daerah Marunda maupun Bapak RT, Pak RW, Pak Mandor mendukung gua mendirikan ini padepokan. Benar-benar, Pak. Makanya anak gua banyak, ada sisaan, sisain. Ya. Alhamdulillah anak gua sekarang kalau gua hitung-hitung ada 101. Oh, anak buah. Anak buah. Hebat. Tapi yang 100-nya kanyut tinggal satu orang. Tinggal satu orang yang lulus tuh, Pak. Yang lulus. Neng Sumira sebagai anak bapak ya, walaupun kamu perempuan harus bisa jaga diri ya. Nih ngomong-ngomong, adek lu mana? Panggil. Coba panggil. Ini siapa? Ini Sumira. Ya, ini. Suminta. Oh, panggil ya. Iya. Panggil Ter, anak gue Ter. Rajin biasa aja saya suruh manggil. Karena ada bapak Neng. Ya, Pak. Takut dia. Biasanya saya suruh manggil sama si Canteng. Udah, mana anak gua? Mana Sumintanya? Belum. Yang benar Ter. Mana? Belum. Ada yang dipanggil belum? Bentar gua bilang suruh panggil anak gua. Ini si Canteng ini kebanyakan kupingnya udah bulat iya. Nih, Pak. Ya malum aja Neng. Hah? Ini bukan Suminta. Ini lu siapa ini? Si Pente. Tukang bohong, ini mah. Bohong. Canteng. Gua suruh panggil Suminta kenapa itu? Oh, toh? Suminta anak bapak. Iya. Nih. Ya, tadi kan sebelum belum nyuruh si Cantel, maksudnya belum nyuruh si Cantel. Iya, nih. Nih, Tel, murid gua. Tuh. Kolokan. Bukannya lupa, Neng. Ya berhubung nih. Iya, percaya nih murid kesayangan gua nih, Tel. Iya, rajin di orangnya. Main pukul. Ah. Main pukul. Nih, yang tahu mah nih anak gua yang tahu mah. Suminta, anak bapak nggak dua, nggak tiga, melainkan satu seorang laki-laki. Yang buat pengganti orang tua, ya toh? Iya, Pak. Bapak semakin lama umur bapak semakin bertambah. Kalau bukan Suminta siapa lagi? Iya, benar, Pak. Ya ini sebelum kita atur masing-masing dalam tugasnya, karena ini bapak pala pusing, Sumira, coba nyeduh kopi yang kental, yang kental, yang kental. Pengen ngopi, Neng, nih anak murid kesayangan bapak nih. Udah ya. Nih kopi yang kental. Kopi apa ya? Ada aja ada yang ngasih sama kita apa ya? Iya. Kopi Torabika. Torabika seru-seru mau. Kapal api yang enak mah. Kapal api, kapal selam mau, Mbak Tante. Di mana bang? Ada air. Iya. Bang Benci. Bang Benci. Cinta.